Sebenarnya bukan saja puasa, apa saja ibadat bila kita lakukan untuk mencari keridhaan Allah itu terbaik. Saya dah sebut banyak kali di sini ya, bagaimana para sahabat itu bila beribadat tujuan mereka ialah Allah dan keridhaannya. Disebut dalam Quran yuriduna wajha. Di antaranya dalam surah Kahfi. Di dalam surah Kahfi Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkan saja dirimu untuk terus bersama dengan orang-orang mukmin, yaitu sahabat-sahabatmu, di mana mereka itu siang dan malam beribadat kepada Allah. Yuriduna wajha, yang mereka mau ialah wajah Allah. Makna wajah Allah itu ya maukan Allah dan keridhaannya. Jadi bukan susah nak ubah tuan-tuan, bukan susah nak ubah. Dalam bulan Ramadan ni ada Lailatul Qadar. Daripada kita nak kejar Lailatul Qadar, kejarlah Allah dan keridhaannya. Bila kita mau Allah dan keridhaannya, dapat dua-dua. Allah dapat, Lailatul Qadar dapat. Bila kita kejar kelebihan Lailatul Qadar, kita hanya dapat kelebihannya saja. Allah kita tak dapat. Bila kita dapat Allah, segala-galanya kita akan dapat, tuan-tuan. Begitulah ibadat-ibadat lain, bila kita lakukan ya semata-mata untuk Allah dan keridhaannya, maka ibadat itu akan menjadi sebaik-baik ibadat ya. Sebab itu dalam ilmu tasawuf ya, diajarkan doa-doa yang boleh membimbing orang ramai supaya bila mereka beribadat itu mereka mau Allah dan keridhaannya. Antara doa yang mereka ajar ialah Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Allah, hanya engkau saja menjadi tujuan hidupku, keridhaanmu yang aku cari. Kadang-kadang diringkaskan, la maqsuda illallah, tak ada maksud aku kecuali Allah. Bila dia nak sembahyang berdiri itu, nak takbir, dilintaskan dalam hati, la maqsuda illallah. Ya Allah, aku sembahyang ini tak ada maksud kecuali engkau saja. Jadi ini bukan susah, tuan-tuan, nak ubahkan. Siapa-siapalah tahun ini yang nak menghidupkan malam Lailatul Qadar, daripada nak mengejar kelebihan malam Lailatul Qadar, tukar saja nak kejar Allah dan keridhaannya. Kita ajak kawan, malam ni kita pergilah masjid tahajud bersama-sama imam. Kita datanglah ke masjid pukul 2, pukul 3. Kita sama-samalah ubah niat kita, daripada nak dapat kelebihan yang kebaikan yang dikatakan lebih daripada 1000 bulan, kita tukar saja kepada Allah dan keridhaannya. Bila kita tukarkan niat itu, tuan-tuan, maka Allah akan gandakan. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah boleh gandakan berapa banyak yang dia mahu bagi untuk sesiapa yang dikehendaki. Memanglah janjinya sudah ada, kadar-kadar pahala banyak sikitnya sudah ada, tapi bila kita mahukan Allah dan keridhaannya, maka Allah akan gandakan mengikut apa yang dikehendaki. Sebab itu, tuan-tuan, ada satu hadis qudsi yang sangat baik kita renungkan, kita pahami.
Sebuah hadis Nabi bermaksud sekiranya seseorang hambaku itu saya menyibukkan diri mengingati aku daripada menyibukkan diri meminta-minta sesuatu yang baik daripada aku, nescaya aku akan kurniakan kepadanya perkara yang terbaik yang pernah aku kurniakan kepada orang-orang yang meminta-minta. Ini maksudnya tuan-tuan, kalau kita beribadat semata-mata kita mau Allah, mau keredoannya, kita tak sibuk nak itu nak ini, maka kita akan dikurniakan oleh Allah sesuatu yang terbaik. Tapi itulah kita tak yakin, ya, kita tak yakin. Sebab apa tuan-tuan? Bila kita beribadat hanya mau Allah, ya, ini menjadikan kita ikhlas, dan inilah yang dinamakan apa itu juga kita beribadat dengan penuh adab sopan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Segala-galanya kita serahkan Allah kepada Allah, yang kita mau Allah dan keredoannya. Kita sudah tahu segala-gala kebaikan untuk kita itu sudah diurus, sudah ditentukan. Allah Maha bijaksana, Dia akan memilihkan terbaik untuk kita. Hadis kursi tadi, ya, mengesurkan kita supaya kita menyibukkan diri Allah saja. Jangan disibukkan dengan pahala, jangan disibukkan dengan kelebihan-kelebihan. Jadi daripada hadis tadi kita dapat simpulkan tuan-tuan, satu cara lain meningkatkan amal kita itu ialah dengan meningkatkan iman kita, membanyakkan tahlil. Keduanya, bila kita beribadat, hendaklah tujuan kita Allah dan keredoannya. Ini mudah diamalkan. Tapi ada satu lagi, kedua-dua ini tuan-tuan akan mudah tercapai, mudah kita hayati kalau ada pemimpin. Maknanya kalau ada orang alim yang kita dampingi, beribadat sama-sama. Karena inilah yang berlaku semasa sahabat beribadat dengan Rasulullah SAW. Rasulullah jadi pemimpin mereka dalam ibadat, di luar ibadat. Seluruh hidup sahabat itu dipimpin oleh Rasulullah. Sepatutnya kita jangan lari daripada contoh ini, Rasulullah dan sahabat. Salinannya guru kita dan kita. Kita sudah ditunjukkan juga, ya, dalam masjid ini. Pemimpin kita siapa? Imam. Karena ada imam, kita boleh semayang sama-sama, kita berdoa sama-sama. Cuma ini tuan-tuan perlu diluaskan, bukan hanya semayang. Dalam masalah hidup kita mesti ada pemimpin. Sebab itulah kita temui ramai orang-orang alim besar yang mempunyai kesedaran ini, lalu mereka ini merendah diri, minta dipimpin, ya, mengaku menjadi murid pada orang lain, ulama lain yang dipikirkan boleh menjadi pemimpinnya. Ramai orang-orang alim besar tuan-tuan. Imam Ghazali kita salah satunya, kalau di Mesir Izzuddin Ibnu Abdul Salam, ulama besar, dia minta dipimpin, ya, apa itu, Abu Hasan Sazali, Syekh Abdul Wahab Syarani, ulama besar, dia pun dipimpin oleh gurunya bernama Ali Khawas, Imam Sayuti,
Imam Suyuti itu hafiz bidang hadis terkenal, dia pun minta dipimpin. Siapa memimpin dia? Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sadali. Itu disebut sendiri oleh Imam Suyuti, ya. Begitulah seterusnya tuan-tuan, ya. Jadi untuk menyempurnakan usaha kita meningkatkan iman, mencari Allah dan keridhaannya, sebaik-baiknya ada pemimpin. Sekurang-kurangnya di masjid ini ada imam. Imamlah pemimpin kita. Lepas sembahyang kita istighfar sama-sama, dan kita pun ya, istighfar sama-sama, kita pun sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dipimpin tu. Itu bukan main-main tuan-tuan. Kita ikut imam tu, baca tu berapa kali? 10 kali. Mungkin imam dia rasa oh ini ada program, dia buat 3 kali. Kita ikut itu ada maknanya yang besar tuan-tuan. Lain daripada kita sebut sendiri. Memang kita boleh buat sendiri, tapi ikut belakang imam ramai-ramai itu bagus. Sebab bila ramai-ramai, di sana ada satu lagi kaedah berjamaah. Wa alaikum bil jamaati fa inna yadallah ma'al jamaah wa man sadza finnar. Tak salah, ini hadis Nabi yang selalu dibaca oleh khatib dalam khutbah. Wajiblah di atas kamu bersama jamaah, kerana rahmat Allah, pertolongan Allah itu mudah bila berjamaah. Wa man sadza finnar, siapa sendiri maka dia sendiri masuk neraka. Ya, amal-amal sendiri ini, belajar-belajar sendiri ini akhirnya dipimpin oleh syaitan. Jadi kita beruntung tuan-tuan, ya. Cuma walaupun kita selalu pergi masjid, kita tak ada kesedaran ini. Bila imam tu berwirid, berzikir, ikut betul-betul, boleh? Ikut betul-betul, kerana ada kelebihannya, ada kebaikannya. Apa dia? Pimpinan. Imam itu peranan besar tuan-tuan, walaupun dia muda, besar, maknanya besar.